И санна болу нах вай хилар вай дозалла ду. Царех вай къонахий олу, шен мехкан къонахий бу уьш, шен къоман, шен мехкан дола деш болу нах, шен къоман мотт кхиош болу нах, цуьнан культура кхиош болу нах. Цундела вай бух, вай орамаш бу уьш. Садаев Раис вай Грозный телевидение олуш, гӀараяьлла догӀу вай пачхьалкхехь, вай республикехь телевидение ю. Цу телевиденехь болх беш уггаре нохчийн къоман хьабевлла тоьлла болу журналисташ бен бац. Царех цхьаъ догӀу Садаев Раиса а ю. Садаев Раиса вай Нохчийчохь йевзина ца Ӏаш дозалла арахьа, вай гергарчу Малхбалехь, вай цигара хьабевллачу нохчашна, царах лаьцна, кхечарах лаьцна, вай нохчийн исбаьхьа догӀу, Ӏалам довзуьйтуш, вай шира догӀу хӀумаш довзуьйтуш, цуьнан кечйина Ӏаламат дукха программаш ю. Тахана а догӀу иштта, хӀара ши беркат тесна кхайкхина вай, шуьга цхьаьнакхетаре сан дукха хӀума лий. Дукха долчу метта кӀорге юлуш ю хӀара. Дуьххьал дӀа журналист хилла ца Ӏара. Нохчийн маттана говза ю хӀара. Дала шена делла дукха хӀума. Хилийла деши юкъахь уггаре цӀенниг дуй хьан хаьржина оцу кеппара. Вайна дозалла а ду. Нохчийн мотт хаза бакъо. Нохчийн къоман гӀиллакхаш, вай шира ду хьуна бӀаьвнаш. Вай къоман дӀадаханарг довзуьйту кхо шен программашкахь, передачашкахь, уггаре халчу меттехь. Шен ду хьуна, цхьа а кхерам хӀун ю ца хууш, дог майра, дог токху, и довзийта цунна тӀекхача, чӀогӀа къахьоьгуш ю хӀара. Халкъана, махкана гуш ю хӀара. Йист хилара иза хьуна. Дош хьуна. Дала дехьа беркате йойла вай цхьаьнакхетаре. Сайн къамел дӀадолале, ИсмаӀал хьегначух долуш дерг ала лаьа суна, хӀара мел коьрто кхане шуьгахь ю. ХӀокхо мел хьоьгург доьза довр ду нагахь санна, кхоччуш кхо хьегначу къина аша мах хадош ца хилчий. Шу санна жима хилла хӀара, шун санна майданахь латта а лийна, шен нийсархошца ловза а лийна, амма соьга хӀун далур дара те, хӀокху къоман со векал хилча, хӀокху къоман юьхь со хилча, аьлла, ша шега хаттар а дина, Ӏилман агӀорхьа некъ схьа а лехна, зил бен бацахь баккхийчу нахаца хийшар а деш, лакха ламанца, ламан кӀажашца Ӏохкуш йолу ярташкахь болчу бахархошца цхьаьнакхетар а деш, мел йоккха харж ю иза юй, хӀокхара дӀа Нажи-Юьрта ваха, хӀокхара дӀа кхечухьа ваха, хӀокхара дӀа Теркйисте ваха. ХӀинца санна машена дукхалла а ма яц. Цхьа борт йолуш йолу, зил санна йолуш йолчу оцу вочу гӀовгӀа еш йолчу оцу машенахь муха далахь, куьг лаьтташ сацош, ца сацош, воккхачунна-м сацо, цу хенахь жима стаг ма ву хӀара. Цига дӀавоьдуш юха нахаца мотт каро беза, нахаца ваза хаа деза, нахе хьадийцийта хаа деза. И ша долу хӀума, и иллеш, и шира хӀуманаш, и вай къоман барт хаза къамелехь дисина долуш долу хӀума. И вай ца хиллехь, вайна хӀун хир дара? Цупен ма-аллара, тӀамо дерриге дага а дина дӀадаьккхина, уггаре вай сан лоцу-лоцучу библиотекаш, ишколаш, Ӏилман академи йолуш йолчу туьший, массо а метте чу етташ, вай эс ца дисийта, вай мотт ца бисийта, вай кхане ца йисийта бохуш даррехь, эсаллин хӀолламаш хӀаллакбеш, доьза дайа, вай дохийначу заманчохь цӀа а догӀур дац цара, оцу ламанца хьалавахча бен ца хаьа, вай дӀабоьхкинчу нехан чарташ тӀехь долуш долу йозанаш буха даьхна цара. Вай петроглифаш тӀе талоран белхаш бина, вай бӀаьвнаш лелхийтина, вай чартехь тӀе тӀайнаш дина цара, хьакхин ферманаш йина цара. И хӀун ду? Юха богӀур бац нохчий. ДӀабевлла уьш, церан лар ца йисна, юьсур яц бохучу. 13 шо Казахстанехь, Киргизехь а даьккхина, цӀа а даьккхина, ИсмаӀал билгалйина йолуш йолу. Маьрша хенан чохь, хьажал, 38 шо тӀом боцу еана йолуш йолу. Хьайн хӀусам цӀийнан ян езаш ма ву хьайн доьзал цхьанхьа чу бахийта, амма цо хӀун дина? Ас муьлхха вахархо вуьйцу шуна цӀа веанчарах болуш бен. Шена хӀусам цӀийнан а ца Ӏаш, белхаш хилла шуна цу хенахь, вовшийн гӀоьналлина воьдуш хилла, гӀо орцана воьдуш хилла шуна. Сан гӀуллакх дац цига ваха олуш ца хилла, поппар белхий хилла, тхов туьллуш белхий хилла. Хьо хӀокхарах вуй, со хӀокхарах вуйла а доцуш, цхьа вежарий санна цхьаъш хуьлуш. Иштта вай вовшийн гӀо орцана, вай хьовсуш хилар бахьана долуша, юха денделла, мохк денбелла, хӀусамаш денделла. И дичий ца Ӏаш, мотт Ӏалашбалур барий техьа вайга? Эсаллин хӀолламаш Ӏалашбалур барий техьа? Барт хила иллеш, эшарш, туьйранаш, аган иллеш Ӏалашдалур дарий техьа бохуш, баьхкина-кх уьш. ХӀинца санна даккхий абаш ма дац, кепекаш ю-кх царна луш ерш, студенческий хийла уьш, аспирантуринаш хуьлу уьш. И кепекаш, уьш хилчий а доккхум, хийцина коч йоцуш, хийцина хеча йоцуш, оццул хала зама лайна. Цу заманчохь мича хьаязъян, шуна санна нохчийн маттахь язйина жайнеш, киншкаш, лугӀат ала вай, дошамаш ян ма яц. Вай цӀа даьхкинчу заманчохь 160-шалахь юй ма ца йиви, дош-м араяьлла. Цунна хӀинца тӀе а тевжаш, нохчийн маттахь къамел деш, яздеш дохкуш ду-кх вай, ма ца йивс яздинчу дошам тӀехь. ХӀорш цӀа баьхкинчу хенахь я ма яц иза, 4 шо даьлча бен юкъа а ца яьлла иза. Тахана массо а тайпа дошамаш ю вай, массо а тайпа, хьуна лаахь фольклор агӀо талла агӀо йиш ю хьан, хьайна лаахь физика агӀо талла. Нохчийн матте дегӀа яьккхина ю-кх физика, мел дукха хӀума ду иза. Хьан дегӀа массо а меже нохчийн маттахь гочдина, сехьа а яьккхина, йоккха доккха аттас арахецна-кх. Географи дегӀа яьккхина ю-кх вай Ӏилманийн агӀорхьа, дерриге а цӀераш. Мел дукха хӀума ду иза. Кхеран могӀарерчу наха къа ма хьегна иза. ХӀинца тахана боху ас, ИсмаӀал, хьан вуй боху, 10 шо хан ю ша боху, божабе лоьхуш, шегара Ӏилма дӀакховдо. 10 шо ду ша боху, божабе лоьхуш волу. Ӏилма хӀунда ца деза вайна? ЦӀубдар санна тӀе хӀунда ца лета вай оцу Ӏилман? Оцу Ӏилмангахь бен кхане ма яц вай, оцу дешарехь бен кхане ма яц вай. Вай догӀу чубаьхкина болуш болу оьрсаш хӀун дуьйцу ца хууш. Уьш кхобуш ма Ӏийна вай шарахь герга. Уьш вайн доттагӀий бу моьттуш. Вайгахь Ӏилма хиллехь, вайх лаьцна дуьйцуш, их выселяют бохуш, цара оьрсийн мотт вовшах буьйцучу хенахь, вай къам сел даьлла хиллехь, вайна хуур ма дара, хӀа, ладогӀал, уьш вай арабаха баьхкина, кечо елаш, жемас. Ахьа Ӏалаш делаш, цу Ӏалаш белаш, жижиг дакъа делаш бохур дар дарий вай оьрсийн мотт хиънехь? Цундела нохчийн мотт хаарал совнах и уггар коьрта ду шуна, хӀунда аьлча шуна нохчийн мотт ца хиъча, аша Ӏамийначу меттанех дан хӀума дац. И меттанаш кхечу къоман ма Ӏамалой. Уггар хьалха шайн къоман мотт Ӏамийна, цул тӀаьхьа оьрсийн хийла, ингалс хийла. Башхалла яц, меттанаш вайна хаар ву, хӀун дийр ду? Цигахь долуш долу хаза хаарш вайна чу дахьар ду. Шу аренца дӀадолхахь дицдан мегар дац, шаьш муьлхачу къоман ду, муьлхачу нахах ду, мел хаза гӀиллакх долуш долчу нахах ду. Хьажий цӀахь хилчи а, хьо нохчи ву элира бах церан шайхаша. Хьуна муха хиира аьлча, шу къомах бен вац чу веача саг хьалахӀоттуш аьлла. Вай сипат ду иза. Вай юьхь ю иза. Иштта, хӀунда аьлча хьан цӀийца долу дела иза. Иштта хаза гӀиллакхаш, иштта оьзда болуш болчу нехан тӀаьхье ю вай. Тахана хьакхаьчна болуш болу мотт, тахана ас бийцаре беш болу мотт шу кхета ма кхета? Кхетий? Вай хӀо метте хьавалийна талламашхо ма вац, я хӀо метте йоьхкина аппараташ ма яц вайна, ас дуьйцуш лаьтташехь синхронно шуна перевод ян. Алхьамдулиллах, 21-чу бӀешаре, 2026-чу шаре, оханан беттан 22-чу дийне дойла-кх вай и мотт хӀаллак ца хуьлуш. Ас дуьйцург шу кхета? Алхьамдулиллах. Ю ас дийцинарг дӀадийца багахь мотт ма бу шу. Хьажал, вай мотт бац, вай кхане яц, я и къам дац аьлла. ХӀаллакдан арабевлла болуш, вай къам, вай мотт, вай гӀиллакхаш ца дезарг мостагӀа ву-кх вайна. Цхьа даръян тӀом боцуш, вай царна дуьхьал бан хӀун тӀом бу вай? Ӏилмангахь садовлар, дешарехь садовлар, селдовлар, просвещённый хилар, селдовлар. Муьлхха а далахь Ӏилма дуй, гӀаччалла хьа а лаьцна, оцу Ӏилмангахь уггар диканиг хилар. И весет ду-кх цо шуна деанарг хӀо метте. И весет ду-кх Супена шуьга бохург. И весет ду-кх вай дӀабаханчийн. Вай хьайн къоман маттахь зил язбан йиш йоцучу заманчохь, совет заманчохь нохчийн маттахь яздина хӀумаш ма ю уьш. «Говорите на русском» бохуш, общественный транспорт чохь бист ца хуьлуьйтуш болуш волу зама, хьажал, мел чӀогӀа майралла оьшуш, мел чӀогӀа доьналла оьшуш, нохчийн маттахь исс араяьлла, уьтталгӀачунна тӀехь хӀинца а могушалла эшна волушшехь, кхуза Хьава а могушалла йоцушшехь, жимачо бӀакъажор бара кхо метте Хьава, эзар бахьана далур дара, сан дог ца догӀу бераш дуьхьал охьа а хиъна, и къамелаш дан, эр дара-кх жимачо. Эр дарий ма хаьа суна, сайн могӀаре волчо. ХӀетте а шена кхеташ ца кхеташ йолчу машенашца схьа а веана, шуьга весет дӀакхачо гӀерташ воллу иза. Декъа тӀехула коридор чухула чекхдовлий дӀа ма даккха бах цо. ХӀара къам шайн куьйга хьаэца бах, хӀара къам ловза ма дайта бах, шуьга мотт ловза ма байта боху цо, мел дукха хӀума ду цо бохург. Иштта и 10 шарахь, хӀинца кху шарахь 10 шо кхочу, хӀинца аса и даьккхина долуш долу сурт, тӀехӀоттина долуш долу ГаланчӀожа кӀоштахь. Вай къам дохийначул тӀаьхьа 90 шарахь оцу кӀоштахь хьаладаха йиш йоцуш бала ма хьегна вай, бала ма лайна вай, экханна бен лар йоцуш. Вай наха даьхна долу некъаш дӀадойла, гӀашлойн некъаш дӀадойла, вордан некъаш дӀадойла, даккхий дитташ а дойла юрт лаьттинчийн. Лаьттина болуш болу мохк делахь, тайпанаш хьадойла нашхой, пешхой, аьккхий, ва ялхарой, цӀечой, мержой, даккхий тайпанаш ду-кх уьш. Хьадойла долуш долу меттиг, хӀунда аьлча хьо ЧӀебилла а вахало, хьо Ведана а вахало, хьо миччахьа хьан лаьмнаш хуьлу, и дахлуш дацара-кх вай, и меттиг вохуьйтуш вацара. Дихкина дара и лаьмнаш. 90 шарахь хьан дай хьабойла болуш болу мохк бихкина хилар, мел эшам бу иза, мел вай даган лазам бу иза, буй? ХӀун дина юхагӀур бара те уьш, хӀун дина дай кешнаш дендийр дара те? 90 шарахь доӀа а ца деш лаьттина долуш долу кешнаш хӀун дина тӀебохуьйтур бара те кегийнаш, кегийнашкахь ю кхане, некъ воккхачуьнга ма ца баттало. Кешнаш воккхачуьнга цӀан ма ца ло. Цо тӀе а хӀоьттина, доӀа дийр ду-кх. Цуьнга и лакхе а ца лало, хӀунда аьлча 2000, 3000 Метр лакхе ю и, над уровнем моря 3000 метров. Гипоксия хуьлу, корта хьийза, корта дазбовлу, давление хьалйолу. Даге ца лало и лакхе. Цигахь жиманиг бен мегар вац иштта лакхенехь. Цундела уьш сагӀа доккхучахь, бӀов хьайоьллучахь, гӀала хьайоьллучахь, воккхачо атта ца лов и меттиг. Гуттар а оцу кегийчийн бехк бохуш, гуттар а кегийнаш хьоьстуш хьаладуьйлийша, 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 шайн дай меттиг цӀанъяйша, шайн гӀаланаш, орамаш елха а йоьлхийча, цара бинчу талорал болхал совнах. Дитча, дитте орамаш йоьлхийча ма ду вай, гӀаланаш, вайн эсаллин хӀолламаш. ДӀанисдайша, цӀераш хьаязъейша, Ахьмад Сулеймановс топоним тӀехь бина болуш болу болх юха денбайша. Дашийша оцу меттигах. Церан эс ма дицдайша, хьайбахахь багина болуш болу нах цигара ма бу, Нашхара ма бу. Цига тӀе гӀойша, доӀа дайша бохуш. АлхьамдулиллахӀ, тахана хӀокху муьлхха аренна тӀехь йолуш йолу яртал чӀогӀа хаза некъаш ду-кх цига хьаладехкина. Мел доккха хӀума ду иза дуй, газ хьалйигина шуна, ток хьалйигина шуна. Мел доккха хӀума ду иза. Иштта цхьа да дӀагӀийча, цхьаъ хуьлу хӀокхунах. Шуьгахь шу ма ду и дӀагӀерта боху. Хьажа, хьоьга Ӏилманча хила бах, хьоьга дика лор хила бах, хьоьга инженер чӀогӀа дика хила бах, хьоьга мехкадаьтта доккхуш нуьцкъала юй-кх вай агӀор. Мехкадаьтта доккхучу агӀорхьа хила, хьоьга завод яла бах, хьоьга цех яла бах. Иштта бах цо. БежӀу, жаӀу шайн декъана оьшуш бу уьш вайна юург латто. Амма Ӏилмангахь ю кхане, Ӏилмангахь ницкъ ма кхоччу. Шу 10-гӀачу классе девллехьа, алхьамдулиллахӀ, кхане езаш дарах ду-кх шу, хӀунда аьлча 9-гӀачу классе ма девлла, дӀабевлла ма бара уьш. Эццахь сайн колледже вахана дӀадоьзар дара. ТӀаккха кхане ма ю шу, Дала мукъалахь университете гӀур ву-кх со. Цхьа маьӀиг хьалоцур ю-кх ас бохург. Дала аьтту бойла шу, везан Дела. Дала Ӏилмангахь садогӀийла шу, Дала хаарехьа садогӀийла шу. Диц ма делаш, хӀара де диц ма де, шайга аьлларг диц ма де, хӀара дуьхьал Ӏохкуш йолу хӀара Ӏилман белхаш биц ма бе. Дозалла де, шайн къомах де, шайн маттах де. ТӀаьхье бехке хила шу, везан Дела. Дела реза хуьлийла хьуна, чӀогӀа хаза дийци, чулацам болуш дийци. Раиса, шена хааре терра долуш долу хьал. Вай догӀуна Даймахка цӀа даьхкинчу хенахь, 57-гӀа, 80-гӀа шерашкахь вай ламанца йолу ярташка баха а Ӏен нах чу буьтуш бацара. Неврий, Шелковской районашка бохуш, охьабогӀуш, ма баххара дарий вай дай кешнаш, дола де ца дуьтуш, шен Даймахкахь вара, дай баьхкинчу шен бенахь даха а Ӏен ца дуьтуш, оха хьийзийна декъаза къам ду вай. Сийлахьчу езачу юьртахь свинарникаш хьакхий башаш яра, хьакхий башаш. Зиярт дӀа а къевлина, тхо тхаьш, тхан юьрта чу а ца дуьтуш. Виноградный олуш, бан тӀе олу цо, хӀумке юьрт ю, вайна гена йоцуш, цигахь кхо бутт баьккхина бара оха. И хьакхарчий башаш дӀа а яь, говраш йорийра-кх. Вай хьан даьккхина хан ю-кх. Нохчийн кешнаш дарий, кешнашкара тӀулгаш схьа а даьхна, и меттиге догӀуна, консервный заводе волу гӀалера арадолчу хенахь куьг аьтту гӀалера свинарник. Цуьнан пенашна дӀадоьттина ду бара-кх уьш, чарташ, Ӏаьрбийн юза тӀехь а долуш. ГӀала юккъехь бордюраш олий вай? ТӀайнаш тӀехула ду, охьадехкина когаш кӀел нах тӀехула а лелаш. Оццул сийсаз дина дара вай. Вай нохчийн къам бусалба динехь вай элчий вай дуьненахь, ас вай хесто ца бо, вайл чӀогӀа догӀуна и дин лелош а, цӀена къам беа дуй те аьлла, чӀогӀа цӀена къам ду вай. Вай вара дайшкара догӀуна хьадеана долу цӀена бусалба дин къинхетаме ду вай. И метта лаьтташ догӀуна оьрсийн килс ю церкви. ЦӀа, цхьана нохчичун даг ца деана-кх цунна ур-атталла тӀулг тоха хӀора бӀаьргана. Урамехь лаьтташ ма ю. ЦӀа. Нохчаша хийла догӀуна, кхечу къаьмнех болчу нехан, церан дӀакхиссина долу кешнаш уьш дӀабахча цӀандеш лелийна-кх. Хьажа, Делах тешар мел чӀогӀа ду нохчий боху аса. Нохчичун даге а ца деана. И сийлаллаш ярий, дай беллачу йисина йолу кешнаш. ХӀиттийна чурташ кхидерг. И сийсаздан, и керча. Нохчаша лардина даима, лар а до. Иштта цхьа тамашийна къам ду-кх вай. Оьздангалла догӀуна лакхара йолуш, гӀиллакх, оьздангалла, ларам, сий. И хӀуманаш вайца долуш ду, вайна хала а дац. Вайна хала ма дац, уьш вай вара дайшкара вайга хьакхаьчна ма ду. Атта некъ леха вай, уьш дӀа ца тесчарна, уьш лардичарна. Баккхийчаьрга сий-лараме, кегийчийн дола дар шайна тӀехь дуй хаарий. Шайн дайшка, наношка санна сий-ларам хила беза воккхачуьнга. Вай бохург ду, хьо мел чӀогӀа воккха Ӏилманча велахь а пайда бац, Хьоьгахь гӀиллакх-оьздангалла яцахь бохург ду иза. Тахана баккхийчарна, кхуьнан хенарчарна шайн истори, шайн къоман культура, цуьнан бала болчарна бевзаш ду и суьрташ. Тахана бакъдерг дийцича, вай махкахь дукха а ду, чӀогӀа ду, беркате зама ю хӀара. Тахана санна, лаьмнашка хьала, массо а метте, жар санна шиъра олий вай, селам некъаш ду, асфальтированные дороги, массо а метте, массо а ду хьуна вайна баха Ӏе аьтту беш бу, Ӏедало дукха беркат ма дуй. Вай вешан ду хьуна мехкан дай ду вай. Вай вешан мехкан дай долуш вайна ма-луъу кхин а аьтту хилла бац вай дукха заманахь. ХӀо кӀеззиг йолчу хенахь хӀо ИсмаӀал ма-баххара дарий, 38 шо бохург, 40 шо кхачаза. Цхьана жимачу стеган зама ю кхин. Оцу заман юкъахь вай нохчо къомо бина болу некъ ИсмаӀала бовзийтар, ерриге а йоккхачу пачхьалкхехь, пачхьалкхан думехь шолгӀа стаг дарий, президент дӀаваьлча нохчий а волуш, оцу кеппара вай къоман историяхь дийца дуй цӀерашца къонахий нах а болуш, вай аьлла ду-кх, хьо нагахь санна къам делахь, ахь дуьненан хазне юкъа диллийла хьайн къоман цхьа дакъа аьлла. То есть мировую сокровищницу мы должны внести свою лепту. Оцу кеппара вара Эсамбаев Махьмуд, кхиболу вай турпалхой, тахана цӀерца бийца. ТӀаккха уьш вайна юкъера бевлла ма бу. Уьш шу тайпана, тукхамана, гергара нах ма бу. Вай царех дозалла ма до. Со-м ур-атталла и бои без правил уьш летташ, уьш Делан ларам буьйцур наб ма ца хета суна, нохчий эшарна кхоьруш. Оццул чӀогӀа ду хьуна. Дог лоцу со, яхь ю-кх сан. Ца лаьа суна. И хӀинца вай Битирбиев дан гӀуллакх доцуш юкъа озавайтина харцонца и меттиг дӀа а ялийтина, тахана а меттаваза ву-кх со. Харцо, харцо ца еза-кх хӀокху дуьнен тӀехь. Цундела вай массо а хӀуманах кхеташ, массо а хӀуманна дуьхе кхиош, ваьш хуьлийла деза хууш, коьрта чохь Ӏилма, кхетам болуш, цуьнан санна цхьаьний вай къоман гӀиллакх-оьздангалла а йолуш. Вай вешан тӀехь дуй и жоьпалла дуй хууш. ХӀунда аьлча, хӀинца со а воккха хилла, хӀара а воккха хилла, тхо даккхий хилла. Тхо юкъара дӀадевлча ду хьуна, тхан метта шу дӀахӀуьттур ду, нохчийн къам, гӀалгӀайн къам, вай дерриш шен цхьаъ ду. Шу хир ду уьш. Чеченцы, ингуши во всём мире, вы будете олицетворять. Шу ма ду уьш. ТӀаккха оццахь дӀа а даьхна, Делан дуьхьа, хӀокху меттигахь ала дезачохь дош ца карочохь меллаша хьа а эцна. ВаллахӀи, хӀара нохчий ду хьуна, хӀара хьалхара тхуна, хӀо ИсмаӀал арахецна йолу. Хьажа мел, хӀун хазалла дуьйцур дац ас. Кху тӀе ду хьуна дехкина долу суьрташ, далийна долу васташ. Ва хьалха заманахь хилла долу тӀеман духар, тӀеман герз, хӀо юкъахь далийна долу суьрташ. Бусалба дин тӀеэцна-кх Лев Николаевич Толстойс нохчийн гӀиллакхашший, оьздангаллий, нохчийн маттехула, нохчийн фольклор. Ма доккха хӀума догӀу дан, боху-кх вай. Вай ваьш и дийцича-м вай ваьш хесто эр дара вай. Нохчийн Делан дуьхьа хӀара хӀун къам ду те, чеченский фольклор аьлла ма ду кху тӀехь. ХӀара дукха чӀогӀа ду хьуна хаза оьрсийн матте яьккхина ю хӀара. Составители, гой, Исмаил Мунаев, Омет ИсмаӀал вайна уллехь волуш ву, Делан беркат ду хӀара. Цхьа хьан сина, хьан дегна гергара хӀумаш ду иза. Уьш 10 кинишка шен дахарехь охьайиллина боху, и онда хӀума ду. Делан дош ду боху, и Ӏилма ду, и даржош верг. Уггаре хьалха ду хьуна ялсамане гӀон болчарна юкъахь царах цхьаъ ма ву аьлла. Массо а бусалба стаг ду хьуна декхарийлахь ву деша, Ӏилманца хила. Вай нохчийн къоман маттана охьадиллина дуй, и Делан беркат дуй, и вайна дукхахболчарна дуй ца хаьа. Кхара бина болх буй хӀо Ӏилманчаш, цундела боху ас. Кхара вай мотт кхиош бу. Вай вара дайшан генара заманахь хууш хилларг. Заман йохалла дарий, тӀемаш болуш даима, вай ма даха маьрша, Ӏен дитина а ма дац вай. Дукха хӀума дайна вай. Юха а ду хьуна оцу юкъехула хӀара хьагулдан, хӀара лардан, хӀара вай хьакхачо ницкъ кхаьчначу кхана хуьлда-кх Дела реза. Боху вай, Дала дукха баха бойла уьш. Дала сий дойла кхеран. Вай долуш долу хӀума дуй хаа, цуьнан дола дан, и вай къоман юкъахь даржо Дала кхетам, хьекъал лойла вай. Дела реза а хуьлийла шуна а, массарна а, шу иштта дика долчу. Ма дика ду-кх шу долуш, нохчийн къома. Адам дийна долчу хенахь ала боху ас: «Ахьа лелош дерг тхуна гуш ду хьуна. Тхуна и хазахета хьуна. Дала ницкъ лойла хьуна цу тӀехь къахьега. Хьо доьналла долуш стаг ву хьуна. Тхан тхай ду хьуна, цуьнан хьекъал ца кхачахь а, оха далуш долчунна тӀехь накъосталла дийр ду хьуна». Иштта хила боху вай массаьрга а. ХӀорш дийна болччуьра ала боху ас: Дела реза хуьлийла хьуна. Эрна довина дац хьуна ахь динарг, ахь хьегна долу къа. Хьан халкъо а, хьан махко а эзар шаре дохалла дуьнен чохь мел де баркалла эр ду хьуна. КхидӀа тӀекхуьуш болу Ӏилманчашна хӀумма хала ма дац, оццул бух охьа а биллина. Хьан дӀадоьгӀна долу синтаро орамаш а хецна кӀорга, мел даккхий дуй дарчаш довларх, мехаш хьекхарх, цаьрга и бух даккхалур доцуш, гӀорчӀ аьлла дуй, берд санна чӀагӀделла хьан латта дӀа а лаьцна. Шуна хаа ма, хьуна хьаькхча хӀун, латта текха, ярташ текха. Кхетарий, бохамаш хуьлу, адамаш леа, вай гӀиллакх, оьздангалла, вай ламаст, ша дерриге а фольклорера хьан ма ду. Вежаралла, хьошалла, къонахалла, доьналла, даймохк безар, дерриге а гонахьара къаьмнашца йолу юкъаметтигаш лелор. ХӀунда и некъаш вайна маьрша хила ма деза, дехьа-сехьа дала. Вай массо а дехьа-сехьа девнаш даьхна охьахевшаш, вай дӀасадовлур ма дац. Вай дуьненан тӀехь долу массо а меттехь хуьлуш дерг хӀун хуьлуш ду хууш хила деза. Шай цуьнан цхьа кхетам бийр бу аша, ойла йийр ю аша. Шайн халкъана, махкана пайдена хила Ӏемаш хилча, дуьненан тӀехь хуьлуш дерг хӀун ду хууш хила веза. ТӀаккха грамотный боларг ду-кх, Ӏилма долуш стаг хила ма веза хьо. ТӀаккха цу юкъа ца хуьлу дерриге нийса, шуна цу юкъера хьан харжа хаа деза. ТӀаккха шу кхиъна хила деза, ойла хууш хила деза. Шу хӀо вай догӀу къоман хӀумаш, хӀо жайнаш ма Ӏамадо вай. КӀорггера ойла Ӏамадо вай, кхетам, хьекъал алсам доккху вай. Дала шу дукха дахадойла. ХӀо кабинет чохь шу вовшах догӀу Ӏачу хенахь, суна хазахеташ дерг аша вовшах нохчийн мотт бийцар. Аша вовшах вай къоман мотт бийцар. Шуьга оьрсийн мотт ма бийца бохург дац и, делахь нохчийн кабинет чу а веана дуй, нохчийн хӀусам чохь оьрсийн мотт ма бийца вовшах боху вай. ХӀинца тхо-м даккхийна шете-вете догӀу, тхаьш долчу меттехь и болх бан гӀиртина тхо, дӀакхийдина. Ша муха лела веза, ша хӀун лелийча бакъ ду, шен къам хӀаллак ца хуьлуш, кхиа а кхуьуш, дӀа муха хуур ду, хуур ду бохург дуй. Доккха хӀума ма дуй. Хьо кхетам болуш, хьо хьекъал долуш стаг хилча, хьо беркат ма долу. Хьуна гонахьа мел болчарна хьоьга хьаэца пайда ма бу. ТӀаккха хьо Дала дуьнен тӀе цхьаьна дикана ваьккхина вуй хаийла ма деза хьуна. Айхьа хьо хьалха веза кхаъ. Делан дуьхьа суна хӀун дан хаьа те дика? Сох догӀу халкъана а, махкана а пайда хӀун дича бер бара те? Бохуш. Шу хӀоранна шу даго хьоьхуш дерг дарий, цу агӀор шу дӀадахча, шу халкъана а, махкана а алсам пайде хир ду аьлла. Шайн доьзалшна а, дена а, нанна а Дала шу дукха дахадойла. ХӀинца хӀара хьекъал долуш болу нах, хӀара кхетам болу, зеделларг долу нах, халкъана а, махкана а пайда бина нах бохуш. Пайда беш схьабогӀуш бу тахана, шайна чохь са мел ду, и Делан къинхетам бу, хӀорш вайна юкъахь хилар. Кхаьрга вай хьовса а хьовсуш, кхара вайна дитинарг, охьадиллинарг деша а доьшуш. Цуьнан дуьхе кхиа а гӀоьртина, Делахь хӀинца соьга хӀун ала лур дара те кхин кхара аьллачунна тӀе? Ша дерриге а хууш, дуьнен тӀехь цхьа Дела воцург цхьа а вац. Цундела бӀеннаш шераш дӀадоьлху. Хьалха заманахь баьхначу наха гулдинчунна тӀе а тийсаш дарий, муха дутту вай цӀено гӀишло, цкъа бух лар, тӀаккха пенаш, тӀаккха кхов. Уьш дӀагӀур ду-кх вай, Дала мукъ лахь, Дала вайн пурба делча пурбанца. Дала мукъ лахь. Йистера. ХӀара бераш эхь хеташ Ӏаш бу шуьга хӀума ала. Цул денас кхаьргара массаьргара аьлча санна, Дела реза хила шуна, даьхкина а везан Дела. Доккха гӀуллакх ду берашна аша тахана дийцинарг, дуккха а шуьгара хьаэца хӀума ду-кх кхарна тахана. Дала сий дойла шу, Дала тхуна, Дала дукха даха дойла шу, везан Дела. Дела реза хуьлийла. Шуна хир, массарна хир, везан Дела.